Bisibo yan. Bakit na naman? Bisibo yan, oh. Ayan, oh. Adobe. Adobe na yung sibo. Pre, lasang declagger yan, ah. Ayan, oh. Kadalaglag na, oh. Dito ako agad kung flashlight ko eh. Parang alam po yung saan galing yung declagger na yan, ah. Yan sa Max na. Sibo, howling, mga insan. Ayan, oh. Dami. May pili po po ka ng isang sakong tayo. Yung sibo, dati wala naman yung dyan sibo, ah. Ba't yan, nagkasibo ka na? Ayan, oh. Mga troso na yan, ah. Punawakan, tapos sikat. Alam ko na yan, bumubula-bula yung declagger, yung chemical.